Арӕзтадон организаци СТК фӕндзай фарасты бындурыл Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институт хӕстӕгдӕр рӕстӕг байгом кӕндзӕн ног кафедрӕ. Се мгуыстадӕн уыдзӕн сӕрмагонд фӕтк. Боны фыццаг хай студенттӕ уыдзысты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны, дыккаджы та республикӕйы арӕзтадон объектты цӕудзысты практикӕ. Ахуырадон пъланыл бакусдзысты арӕзтадон куыстуаты специалисттӕ. Раздӕр Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй институты ректор Юрий Дмитрак Аныхас кодта компанийы разамонӕг Хӕдарцаты Игоримӕ. Архитектурон-арӕзтадон факультеты курдиатджындӕр студенттӕн сӕ практикӕ хъуамӕ райдайа сӕрды. Сама суть. Корпоративон ахуырты ӕмӕ цӕттӕдзинады сӕйраг мидис у, студенттӕ нырма ӕртыккӕгӕм курсы ахуыр кӕнгӕйӕ фӕлтӕрддзинад кӕй райсынц, уый. Фӕллойадон зонындзинӕдтимӕ базонгӕ уыдзысты компанийы практикӕ цӕугӕйӕ. Дӕттӕм сын сӕрмагонд хӕслӕвӕрд, растдӕр зӕгъгӕйӕ та проект. Уыцы проектӕн компанийы разамынд аргъ скӕндзӕн, дарддӕр практикӕ чи цӕудзӕн, уыдон сбӕрӕг уыдзысты. Дарддӕр практикӕ чи цӕудзӕн, уыдон сбӕрӕг уыдзысты. Дипломтӕ дӕр исдзысты, уым сӕ зонындзинӕдтӕй куыд спайда кӕной, уымӕ гӕсгӕ. Гӕнӕн ис ӕмӕ сӕ компани кусынмӕ йӕхимӕ райса.